You're my world, everyone. I move. I make a rise. Tugon mo lang. Open sky, but for Walang me, boses eh. but Walang for boses. me, when I rise, Yan! as it breeze, graceful Daga. sun Daga. above. Sabi yun. Sabi yun. It's up to you. Help them. Ay, hindi na basa pa. Ayun. Loading na naman ba? Loading. Mas mali. Yung sinadosing yun. Breathe in my way you Loading. Bakit? Wala, dosing yan. Ako yan, dahil yung sidin eh. Hindi. Ay, walang power. Breathing in my Hindi na sa tuloy-tuloy eh. Set na loading yan. Ay, kalukin yan. Bawasan yung ikot. Yan ang talaga naman. Naman na sini pa yan. Ay, minus! Kuya, pag naglo-loading, sayawan mo! Pau, laway mo, Pau. Biyatay. Mag-iikot tayo. Loading. Loading daw, wala namang loading. Pati mag-iikot. Maginagawa pa si Maripa. Baka mabasag yan pa. Tawag nga ako dyan, sa aircon. Tangan itong magpusa. Ito mo, mag-iikot. Pag naglo-loading. Paano pag nag-aircon, loading? Pag nag-aircon, loading naman yan. Kita. Ha? Pag nag-aircon tayo, loading Mga naman yan. ginanaman ng aircon di yan. Eh, kasi kuryente mo rin Loading eh. Hindi naman mo naka-internet ng aircon. Ugat, bibintay ng... Kanto ka man eh. Kakanap ka man eh. Para diretso tayo sa kantahan, walang biti-biti sa kantahan. May tawag dun. Yun nga, tawag dun. Sige, bukas ka tayo, minum niya hindi. Phone book. Bakit kami sila tatlo? Ano na yung back classing? Wala ba? Bakit? Oh. Patay na mapunintiyan. Uy, good. Your hand. Resting in my... Ay, pala power. So Power! divine, you're my world, you're every night. Loading! I pray Loading pa more! if our love ceases to be. Wala na. Wow! That's the end of the world now. My world, end of my world, end of my world. Tama na eh. Ganito lang yung siya po. Ito pa. Ay, nago. Ginawag ko ng boses ko eh.